Ya expresa alegría al mga SSS pensioners después man refile otra vez ayer si Senador Antonio Trillanes IV con el propuesto ley para hacer subir el SSS pension rate de mga pensionao. Si Señora Araceli Lim, uno del mga SSS pensioner na syudad, y habla que na 1,500 pension ta recibi ele cada mes, falta pa este para na todo del su mga gastos. Ele un 71 año de edad, ina montón de mga medicina y maintenance leta compra, hindi na bastante el 1,500 pensión ta recibi ele cada mes. Na propuesto ley para hacer subir el pensión, un grande ayuda ya según este si él aproba y queda un ley. Ang grande ayuda kasi conmigo, especialmente pag yung kuryente, compra yung medicina, cuando may mga maintenance ba na cuerpo, ayuda kasi grande. Bajo na Senate Bill Number 91, yaman refile si Trillanes, todo pensionado debe recibir una cross-the-board increase de 2,000 de pesos. Si él aproba este ley, desde na más de 1,000 pensión cada mes, él subi este na más de 3,000. Hindi man anda kontra con este propuesto ley el Social Security System, pero taman lingasa sila na fondo del SSS. Na entrevista con el SSS Vice President for Western Mindanao Division, Rodrigo Filoteo, a favor sila hace subi con el pensión del mga SSS pensioners, pero debe también hace subi el contribución del mga miembros del SSS. Desde antes, hindi kami tayo kontra, no? Tan con el increase taba sila, aumento de la cantidad de pensión del yato mga pensionados. El issue is, ¿dónde kita saca sen? ¿Dónde saca el pondo? Hindi, hindi mo kita pwede dali si hay pondo. No hay ka problema si habla si el Senador Trillanes na ang file el bill para aumenta siyempre el 2,000 pension increase, monthly pension increase sa aton mga pensionado. El problema nga diamon, doon kami sa kasen para paga. El the only possible recourse para pwede kita paga, eh, aumenta kita el contribution. Ya admiti el SSS que no hay sila daquel de grande fondo para aumentar el pensión del mga miembros. Debe según estudia embonamente con el propuesto ley antes de implementar. Na records del SSS, tali na 1.4 para 1.6 milyon SSS pensioners ya registra este año na entero país. Although, tiene kita tabla sila sen ahora, jaton reserve fund, no? Pero eventually si ay falta siyempre sa sen kay na jamon kuntada necesita kita more or less mga 52 para 56 bilyones de pesos cada año. El income del SSS on the average from 2010 to 2016 or 15 is about something like 30 to 40 billion. So, diyan ito man average to 30. Necesita to 26 billion. Taking into consideration na baka aproba pa el aquel 100 days maternity leave, el pondo kel na jaton sa kita na reserve fund tamen. So more or less mga aumenta to kel mga 6 to 8 billion kel aumenta kada año. ¿Dónde tayo magtasisakasen? Sit acorda el presidente Aquino yaman veto con el propuesto ley del SSS pension rate increase durante su término. 19 años ya el que ya pasa, cuando ya hace subi con el SSS pension del mga miembros que ya implementa por medio del Acto República 8282. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.